Aniu Ruangmei gaymei timik meic guayna ta, aniu Ruangmei nunc guay, thowkumhmei ganvsa hei aniu Ruangmei jati ta ramh zwn mahakna, ramh howtow mahakna, sa keyna, sa kasina bammei hei nai e. Mi hei aniu Ruangmei lat samei guay ta, Ruangmei guay ti hei zuanc tuna bam tuang e twmei hei kumna salou ning e. Mi hei mpeyna how gay mak ge. Aniu jati ta adih sa keyna bammei thu sei, example khou sa bi ganv khou, aniu kaikhunc khou hei, aniu kaikhunc tuang lam ti hei meic rammei khou rawna ta bam bi ganv khou sei nang kai kaikhunc ta, nang ta maansei ruina sitlou tram mak ge. Hei tu kum tuang e salou ni e. Sei nang ruina Ruangmei guay ta adih sana bammei, Ruangmei guay ta adih sa keyna bammei, Ruangmei nunc guay tabui naina cho, nang khou tabui naina cho, tamei azuh naina cho twna sana bammei hei, sei maansei ganv khatna rui sini akhou hei zu hei nai e, hei, tamei hei zu nai the twmei ganv khatna lian tram mak ge, social media lian tram mak ge. Ruangmei zat hei ni di kam tu suanmei tuang maansei ram mak ge. Reydaw nu ruina puipu nunc khatni ganvsw gandai nunc guay kamikdui phui makna lungswna bammei nunc hei mpeyna nai e. Heikumhmei tuang kaganv lungc khou sei Ruangmei zat ta hei di kam sa kasina sa keyna bammei thu, Ruangmei zat ta ti hei tidai thau nimei tuang lat bam hamh mak ge. Ruangmei guay ta masuanglou nimei tuang lat bam hamh mak ge. Mi tei sa keyna bammei tei kalam thukna nai e twmei ta kum salou ni e. Tabui cho, Ruangmei guay ta nang hei di sa keyna bammei, Ruangmei guay ta hei di zauczihna bammei hei tabui cho twmei ta kum question swlou ni e. Khat dat ruina sei Zemei, Liangmei, Puimei guay ni, sei aniu Ruangmei guay ruina rihphian, volunteer or village guard hei kasiamhna lou dat bam tu hei guay tei ni sa nuh the, sa tho, ngammei ta tu sa tho. Ai meic zat ni pat lak ge, phuam zat ni pat lak ge, si e twmei sa lak ge, gay e sa lak mak ge. Tiki thu meic kum sa bammei tei mpeyna khang Ruangmei zat ta zwn makna ni, sit makna sa bammei tuang lui e. Ai hei the, ngam the, ai ta meic ruina ganv khatna sini sa suan ngam tram mak ge. Ai ta maansei ganv khatna sini kawbau tram mak ge, tanbau tram mak ge twmei tuang lungning tei mi ta ganv keylou o. Ese Ruangmei na khat sui ta thu Ruangmei lat sa bammei e. Na zat ti ta kasuanglou o. Nang zat ti khang thauna tiilou o. Asei meic rammei ruina sw bammei guay hei mpeyna kapy kauhna sw e. Na aniu ramh thaylou khou, zatna guay ta tii masuanglou khou, tii katiu thaulou khou, sei thei ni ring ni asei na zatna theilou pi tei, na zatna kat patlou pi tei, azatna hei tabui sw bam cho twmei tei thayna, azatna khang ai ding ni ding e. Public guay rui tabui sw bam bo, leaders guay tabui taanc bam bo, mei ta thayna na nui ni kasuanglou nei e. Sa bammei nang ni kasuanglou nei the. Na maansei zanta na phuam zan patlou bang khou maansei usit makmei ni tei khatni sei malamei ni lui e. Kumna zat ti azuh ni thayna bam puni, mei nunc guay kum bam the twmei ta. Tiki ai hei kum chang sa lak ge. Kumna sa bammei, napumc kahak ni sei gyan talou o. Nangniw ta, nang ta lwm khang ni sei swlou o. Maansei hei akai tana sa, akai tana phut, akai tana lu, akai lat ni sa dat. Meic rammei, Zemei, Liangmei, Puimei, o babaihmei tribe ta thu sa ngam mak. Akai zat tana samei, akai zat ti hei ni, akai zat kumna kapy kauhmei ningting thu ni mak ge de. Aniu zat hei makam ruina guang tu puni, saloumei khou ni sei pen tuan nu ruina rih sw tuang rammei nui, ngam ni tuang rammei nui, guang ni tu rammei nui, zei kei makna meic guang tu bam ni sw nui, makam guang tu puni twmei tuang khou ta rui lam kalung kapuatna nai the. Cover khou ta laa pei bam ngang tabui nai bam zemei tei empty ram mak khe. Mi khou tei zaimu zaimei ni kai bam nuh e, tabui tabui ni sw bam nuh e. Tei aniu guay hei tina khat meic sat makna lungmei zat sw ri khou aniu guay ta thu, kasatna ni lung khou zauczih karengmei ta thu, nampui nampu kak khou kairuang kak khou zauczih karengmei ta thu, mei ta thu aniu tuang kailuang kak ka the nam tuang ni kai mak ge. Kholek chang lat gay bam khou tu, nampui nampu tuang khunpu kholek tuang lat gay bam khou tu kamei aniu tuang kaikhun tuang pari de ta thu sa bam nang e mei ta thu. Tiki thu ase zat le zat khat khou sw zu bammei hei mi hei kei tu nuh mak ge twmei ta sau sang kage nai na salou ni e. Kaikhun kak khou, kailuang kak khou, Sw bammei tu kai kaikhun tuang de tu nai khat nu kuak dat kan di. Mu dat bam de mei tu thu. Kum swna, kum swmei nunc guay nung cham mak bam khou, kum swna adu datmei tu sa nang khe, zanmei guay. Ai kumna salou ni e, mei guayna kumna gyan talou khou twmei tei, kumna duinana salouna mi tuang message hei kumna khou du luaimei sw ni. Thank you.